Bekkunore ju ju. Mui ekkan olode hi hoide tomare olode ei darugan olode ene sangadik gunor daru. Daru tale ekko degangor. Iyen olode te hodo jone do hi hoide bicches no goron. Te hodo jone olode me mone gorong siguno boiddo obak. Common goronde olode tui do bekkani bangi dile hi hoide dato ban muribo. To sidu do hi hoide hono rugi no ebak. Mo da ejette ele tok no ele nei. Te olode mor atten gom age. Mui hosto mosto gurinei hi hoide solim. Te mui tobuyo hi hoide manje jahate uar pan. Uar pan para gurinei je taligun, daru talikko olode sari dong, siyo real real gurinei jare hoi boiyot jedokke guri age sedokke guri mui sari dong. Te jara gom lage, jara hi hoide uar pan, ontoto mor do ek ongso do hi hoide punyo obo. Tar karone mui siyenore uddesho gurinei mui ei daru talikko olode sari dong. Ye tomare daruganiyo degem, te modi yo hoi dongor. Daru nangan olode hi hoide pattor kuchi pata, Bangale honde, ami hoide olode Rajmondol. Ei Rajmondolan olode badi loinei loi, rojchan loinei loi olode sot panye duro pit olode samanyo gurinei de puribo. Te se darugani bekkani egottor gurinei te ranga guri olode ekkan tagal purinei puri te olode siyen olode duinik olode serbar ha puribo. Ei ye daruganiyo degongor, bekkunore ju ju. Bekkunore ju ju. Ei ye ei darugan olode ami hoide olode Rajmondol, te Bangale honde olode pattor huchi pata. Iyen olode silo daru. Jodi jara bicches goro porikke guri pariba, hintu mui ekhono porikke no gorong. Je jagat pattor, doctore honde pattor oi, ei ye se jaganot olode je jagat odo sat, iyen do bele goli jai. Iyot olode ei padagani olode badinei rojchan loi, te panye duro pit ekkena gurinei dinedi lodak guri hana, je jagat odo sat bele goli jebogoi. Iyen olode silo daru.